Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Lekin Rohingya Armyr neta, Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Ibáre ki ARSAr babote honó hotá hoiyó? Abu Ammar Jununi hafizahullah. Zendilla niki Bangladecor fujir kemor mazé, ziyol hánar mazé, engori duk fadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Beggúnore juma mubarok. Aijja óilde 3 tarík, 10 mac, 2025. Onorar muúntu añárar mazé háziri, alhamdulillah, cúkuriya. Yiántu cúruttu ekkán goríyore kessú hotá, murubbi sábor hotáre fúni faijjó. Alhamdulillah, cúkuriya, uggwá báiyor hotá fúni faijjó bari goríyore. Cúru gorí mani báiyor hotá onoráre fura fura tuli diyum. Alhamdulillah, beci, beca beci bái ende bidi bá hás mazé tuli fella der. Añára tula forer hotá fúni sailam de. Hotá real, sóiyi hotá de laiggé de tolla. Fura Rohingya zati zedún asó beggúnore añár torfóttu dilor sáte cúkuriya. Ar uggwá murubbi hazarat, onora zedún asó, fura social media mazé Rohingyar hókolla ham goródde bái enekkol asó. Toi ehón Mogor hala haliyot onora dekór, Rohingyar hala haliyot dekór. Tóile yiántu social media mazé beca beci maincé BDB ókkol tanatani gorér, baade añárar activist ókkole hotá tara hoiyé de, inor babote ek ek zone ek ek dilla weapon gorér. Toi weapon goródde hoité gele, toi yiánor tosfil hondilla nilibó hoité gele, in bái en báfito sailé, sairó dhákottu duñri dañri báfito sailé, zero, soiya, soiya. Hotá buzí faijjó né? Toi yiántu uggwá báiyor loi aiccí, añárar Nizamuddin bái, Amerikat táke. Te ibá kessú hotá hoibó, iín de añí tuli diyum, añár torfóttu zettára asé, zettára onora fúni faijjó. Ar añárar boyosor mazé Ataullah sábor hotá iín olla fúnile, hoilla toilla fári zaito sá. Buijjó né? Hondilla manúic hoçé goli deikké, íballa honíkkalla, honíkkattu fikir nái. Buijjó né? Zar zar fikir loi, zar zar síçolla, zar zar hamolla, private hamolla duñrodde, ítara nizor hamolla duñrodde. Buzí faijjó né? Toi yá tuáñra hondilla buijjó, ar bar bóle ziín niki Rohingyar community asé, iín óilde beggún Bormar military loi lagaiya, Mog bagi loi lagaiya, NUG loi lagaiya, ítara tuáñra añára buzír de iín gollot buzír. Añára hoóidde tuáñra Mogor foikká kiyólla hotá hoór héen hoóiddiya, hotá iín óilde beca beci gollot. Kiyólla hítarattú hámaka Amerika zaiyóre tonzim uggwá banaile mottor hámaka tarattú tarare ki lowa foré, waseta lowa foré. Ke honó din tara zai faille, tarare honó sit tit dibo né, tara honó hikka honó añárare honó hintu gali félaibo né, híyanore tara dhoraibo. Kiyá? Nizor iman hom ói gile de, nizor iman bútore zodi iman hom ói gile, añárare Allaye gorí di faribo, híyan zodi dilor mazé no táke de gile, manúice iíne ham ín gorí fare. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra yiántu deikkó, yiánor babote yiántu lamattú bái bái hotá hoibó, añí cúru goijjum, incállah, lamba no goríyum. Tóile bái, añí social media mazé arekka hotá beca beci duñra duñri gorér, cúkuriya gorér. Tóile yiántu añárar Malaysiat táki, zeppá hámaka Malaysiar hotá ekkán tula forer, no tuliyo no farir. Tóile yiántu Folostinor mazé kessú añárar táki de decóttu kessú háiddo gaira héndilla mozolum ókkol duk fadde, Folostinor maa boin duk fadde Malaysiattu kessú organization kessú héndilla giyé de héndilla Israelor hókumote dóri félaiye hoódde héndilla kessú hotá fura Malaysiar mazé beca beci ferecani edde ocánti gorédde dehá zar e decóitta maincé. Te ferecani gorónor hotá yó, tóile nizor decór raza só beggún zedún public national zati asé e decór, beca beci ferecani gorér báiyain. Onora yó ze zeddúr faro heddúr abas tulo, toi ze lekaleki zeilla faro héilla goró, manúic íinoré loi gorí diban, eri di félaiban, befas gorí diban, cúkuriya goró onora, dua goró Allar hañsé. Ar aijja cúkkurbar, cúkkurbar zumar agettú BDB gorír, Onora hár bái ende zuat zaiyóre dure hár dure no sori. E decór koum zati hodún bon gorí félai de, inolla onora abas tuliba buli acá gorí. Tóile kiyólla hoitó gile añára e decót así, e decór hókum mana foribó, e decór kaida kanun mana foribó, e decór zendilla hókumote zendilla hoó héndilla mana fore de, etolla añárattú yó taralla dua gorá foribó, añára kessú gorí no faijjum, añára dua óile gorí faijjum, e durili. Kiyólla Folostinor mazé ze maa boinain duk far, buzí faijjó né? Toi e decór manúic ó gura beca beci manúic ókkol asé, 10-12 zon manúic dóri félaiye enkor, 12 zonor uore dóri félaiye enkor. Toi modot goríbolla giyé de, tara hono héçe hono hátiyar loi giyé de no, tara hono aijja hono héçe politik goríbolla giyé de no. Folostinor kessú maa boinain duk far de, inolla kessú háiddo wagera loiyóre héçe goríbolla giyé de, beca beci decór manúic ókkol giyé. Toi kessú kessú manúic dóra háiye, ar kessú kessú manúic aijjó dóra no há hoódde, endilla kessú hotá uri aiyér báiyain, dua goró hár ek báiyain de. Tóile kiyólla añára musolman, añára óile musolman zati. Añára e decór mazé así, e decór añárar ze decór mazé ze somot hái, hé somot aijjó mana foribó. Toi eddúr óile onora yián buzí faijjó, cúkuriya. Tóile añí cúru gorí de, yián tó kessú añárar uggwá báiye hotá hoiyé, onora fúnile buzí faribá. Toi añí hotá lamba no gorí, aijja hotá lamba no goijjum, barir mazé fura felaiyum. Cúkuriya, zibá hár ek báiyain lainor mazé tákiba, cúndor gorí fúniba, bái báiye ki hoitó sar de, añára hoilé mottor attack goijjé hén hoó maincé. Kiyá? Yián maincóttu uzu ói giyé de. Hotá duniyai yián ma hók hotá hoilé, añára báiyain hók hotá hoilé tita beci. Buzí faijjó né? Tóile lamattú olfo gorí hotá hoiyum, age báiyor hotá gán fúni felo no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái. Te, ze State of Utah Capitol Hill, Amerikar mazé, añára ze state or mazé táki, State of Utah, enor nam. Te, zene niki añára proudly hoódde ki, ó, duniyar Rohingya representative ókkol hotá hoibolla giyé UN high level conference dibo ibar mazé, ei Rohingya ókkol. Ode ar gum hoijje hoiye fusár goródde ki buli hoilé, expectation. Tuñí yíanottú ei ki faida óibo buli mone goró, hoi eggúa maincé fusár goijjé no? Amerikar zena niki press conference, UN or high level conference dibo, iye Rohingyalla buli, Rohingyar fuainde ei sair fañs zon zaiyóre hotá totá hoiyé. Yíanottú ki expectation ki goró, expect goró hoódde óile zero. Zedukkún hotá hoiyé de asé, einottu asól result zenná nilibó, nalile zero. Ze hoibá hoógoi tuñí. E duniyar manúic ókkolor bekkúnor ei hanor mazé sáte tará ki golai diye? Simit golai diye fana. Eçé gottú hoilé eçé gottú nil degó tarár. Eçé simit golai di félai din eçé gottú no gole tarár eçé. Ende guai faribá, bot barai faribá. Ebbe añár hotá no fúno tuáñra. Añí de eçé Amerikar mane añí saforore. Zenná niki eggúa activist Muhammad Nur hoi asé. Bout bosór Rohingyalla buli endilla ham goijjé de manúic íba. Te híba hoódde ki buli hoilé, añára hoódde héçe zai aró gop top mari. Te hín hoódde hoddin bade fora zagói, duniyaittú fora zagói, añárattú fora zagói. Te Mamu Yunus zibá asé, Rohingyar representative zibá Rohingyalla hotá hoibolla giyé de. Íba hoódde ki añára hoódde honó Rohingyar mosola hoódde hól gorí no faijjum. Kintu Rohingyar mamela zennán asé, yián sáde uzan maincór dilor mazé añáráre zulum goijjé de yián hoódde dahái faijjum, en hoi no. Te iín sáde anosún, fuain no sini tuwa salam gorá hoódde na? Fuain no sini tuwa salam goródde añára. Iín kessú no. Ek nombor tuáñr right tuáñttú lowa foredde óile. Te tuáñr right tuáñttú zodi lowa foredde óile, tuáñttú ek nombor mazé fight gorá foribó. ARSA ye ziyán gorér, yián. ARSA re support gorá foribó, ARSA re tiañ foicá loi modot gorá foribó. Fight goittó zai no faredde óile, fight goittó zai faredde óile, jahátor mazé zaibolla ar kolo dóijje, hoi na? Te eçé honókka gagguwai, honókka kessú hoi, kessú effect no óibo. Ar ekkán hotá hoitó saidde, hailla uggwá sáde kemor mazé Remembrance Day banaiye, Rohingyar Remembrance Day, mani Muhibullar zenno mari félaiye, Master Muhibullare. Íba sáde mani zodi añára Remembrance Day banaiye no? Yián kiyólla banaiye de? Insaf háttú sóddo tuáñra. Rohingyar bútore terrorist asé, hoitó bolla, sabit goríbolla, Moge zannan sar, Mog bagiye zannan sar, yián goríbolla giya goijjé de niki? Are, hín gorí aró laf fán ki, íbare ki hobor sanot aní faribá de? Te tuáñra zodi híyan zodi hobor dóijjo de óile, te tuáñra hobor zannan dóijjo, híyan zodi dóro de óile, duniyar muúntu. Te tuáñra ki saiyó de duniyaittú? Mani Rohingyar bútore terrorist asé de, hínore hótom gorí fela farok. Te Rohingya bekkún goillé to héçe bútore. Mane, Rohingyare Rohingya maijjé de íba honó Bormar hókumot zaiyóre maijjé goi de né? No to. Te tuáñra híyanor uzan ki tulon mani, Rohingyar bútore terrorist asé de yían manon. Rohingyar bútore nam hóraf goron. Mane, tuáñra híyanottú ki faida faiyó de, ar Rohingyar nam borbad gorí ki faiyó de, arekka hossé. Arekkán, edúkku mula Amerikar mazé, Bangladecor delegation zibá aiccé, íbare tuáñra ki hoiyó de, bekkúne de bukot loi foto maijjó, en goijjó, en goijjó de dekílam. Te íbare ki ARSA r babote honó hotá hoiyó, Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah? Te nane ki Bangladecor refugee camp or mazé, ziyol hánar mazé, engori duk fadde biyaram loi aró, zenne niki tuáñr namore tuñí proud gorí hoi farar, añí Rohingya hoi farar de tuñí, íbar name na rename hone goijjé íba. Rohingyar mori zar goi de hodún koumore, duniyattú añí zar goi de hodún koumore, rename mumikka duniyar muke muke gorí félai de íba hone goijjé de. Íba sade Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah, Abu Ammar Jununi goijjé de. Te íba sade Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi goijjé de. Híballa bóli tuáñra ki hoiyó? Doctor Yunus ore lob faiyó, endilla ei Prime Minister ore lob faiyó, endilla montri ókkol zedún asé, tará delegation ore tuáñra ki hoiyó de asé, ki message diyó de asé? Añí de honó message no dekír. Tuáñra ki bekkún ki ARSA r hélaf hoi no farir. Hodún dóbare dite giyé de tará ekkán banner no dóre, edúkkun leká lekí faijjó, Mog bagir hélaf, Mog giyar hélaf. Te ehór hotá Abu Ammar Jununi añára release as soon as possible añára sair híyan kiyólla lekí no faro. Añí tuáñra zeddúr goijjó eddúr cúkuriya. Añí hoitó saidde ki honó result no nilibó tuáñrar ganottú. Kintu ek nombor tuáñr fight, tuáñr zodi right zodi tuáñr zodi lagedde óile ek nombore fight gora foribó, toi bade right faiba de. Yián bade onno zaga nai. Tiya foicá loi modot gora fight goitte zani modot óile, ze zeddúr fare eddúr. Hás gorí añí onoráre hoir, honó uggwá, hás gorí onoráre añí hoir, honó uggwá zodi ARSA r fuain, ARSA r commander, meherbani gorí añáre ekka gorí contact goijjó, honó uggwá añáttu onoráre ekkán tofa dibolla añáttu mone hoór. Añí Amerikat aiccí de ancto no mace, kintu eçé rule of law no zani, education no zani, mani, tofa dibolla bóli añáttu zedin niki odin nam ze marawa dila Mog bagi ókkolore, terrorist ókkolore, ei házar házar salute gorí añí onoráre. Kiyólla Mog bagi odin na 2024 or mazé uggwá Suzafar mazé hóde ARSA re edde ARSA re mari de hoi video uggwá Twitter or mazé, ei Tumi Nenge share goijjé, terrorist Tumi Nenge. Híbar bodolar mazé ibá ibte faiyé ek kuroilla. Same, hítarare mari aró dahai ARSA r fuainde. Mane, ARSA r fuainde mari aró dahai, bodola loi dahai. Yíanolla añí tuáñrare salute gorí bekkúnore añár torfóttu. Incállah. Honó uggwá bái zodi endilla direct ARSA r torfóttu añáre zodi contact gorí dile, incállah. Onoráttu zennán hadiya añáttu dito mone hoó ennán dibolla razi así añí. Te buzí faribá acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Video faile share goró. Tuáñráttu zodi Rohingyar right, Rohingyar justice loito mone hoó de fight goró. Buzí faribá acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Muhabbotor bái, Nizamuddin bái, cúkuriya, onoré beca beci dilor sáte cúkuriya. Hafez Ataullah sábor abas tulodde yíanor mazé, hók edde bateloré zahir gorí dodde yíanor mazé beci beci cúkuriya. Alhamdulillah, cúkuriya gorír. Tóile fura koumoré, zatiré olfo gorí bari gorí hotá hoiyum bái, eni lamba no goijjum, furai felaiyum. Tuáñra zeto dilla zagar mazé zaiyóre guzoriba guzoro goi. Tuáñrar guzorani honó ekkán ham no óibo de yían dahá zar. Sádharon bana tuáñra Folostinor gan loiyóre tuáñra só. Onorá zeçé bisar dite giyó, hítarattú bisar ki asé né nai, onorá gún onorá nize báfi só. Sádharon bana Folostinor mazé hodún háiddo dite giyé de manúic uddá dóriyóre gólai félaiye. Te hín Amerikaye order dito buli manúic hone hone niyala diba lagitto né, niyala no dibo. Tuáñra héndilla maincóre bisar sára maincóre bisar dite saile bisar faiba zindigir mazé. Hé, honottar mazé no faiba. Tuáñra ekkán ham gorí fariba. Hondán ham gorí gile tuáñra koumoré de asé héndilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol loiyóre zaiyóre foto mari dahái fariba. Ar tuáñrar mamela yián fis gorí fariba, hoódde tuáñra héçe honottar mazé honi fare. Ekkán fariba hondán ham gorí gile mara de mora sára e Rohingyar hók yián no aibó de yián tuáñra Rohingya zati baf bái ene onorá buzí logói. Eçé mara de mora sára honó ekkán hók faiba de yián tuáñrar damakot uddá no ainno. Aró zodi cót cót házar házar bosór zodi tuáñra UN ot de Kampala Plaza mazé ICC mazé zodi tuáñra dumorot zodi gileyó, tuáñra Rohingyar hókore, Rohingyar wafes zai no fariba. Ehón bout dhoilla dhoilla hoór, Bangladecor sorkare manúic iín foóñsai dibolla hoilla gorí foóñsai diyum de, keéngorí ore hítarar hók loi hítara diyum de, Bangladece yián saá de. Yián sailé hítarar laf, hítarar gunári no. Toi tará hoibó de añár decor mazé Rohingya iín, edún Rohingya añára nizor koum háni fari, añí edún hábaite muckil ói giyum hoiyóre, e decottu ek thala ek thala dhel dhala ókkol hítara fa. Ítaralla honó gunári nái. Gunári óilde tuáñra Rohingya zatir uore. Tuáñrar zindigi, tuáñrar murak háñdi zargói de yíanore tuáñra báfo. Nizor hók nize mari lowa buli de yían báfo. Nize holom dhulai, thai dhulai ore hók loibar hoddin beca beci dure. Noóile onora tuáñra báfi sógoi. Buijjó né? Tuáñra ze dilla goríba gorógoi, ze dilla matiba matogói, honódin e ki gorí nofaribá tuáñra. Mara de mora sára, honó ottór mazé tuáñra kessú gorí nofaribá. Ar tuáñrar hálot sailé, tuáñra Rohingya zatir hálot sailé ekkán buzí de, ziín niki Rohingya social mediar mazé elómdar ói bóli Rohingyalla abas der. Wallah, honíkka tukkán demakor mazé yián nái de, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ziín mujahid asé, etarar fikir luma luma ekzonottú dá nái. Ítara mujahid de no fare, ítara Mog bagi de fare de, ítara Mogore baba dhake de, abba dhake de, bouco dhake de, theddo dhake de. Tóile Rohingyare kiyólla zubanottú fúniso, tuáñra English, Burmese, onora beggúne buzó. Ítara zubanottú ki hoódde sóddo, bouco, Arkan theddo. Toi héndilla hoiyóre tará abas tuler. Aró héndilla hoódde sádde ki, héndilla Rohingyar hátiyar dóijje de héndilla aam maincóre Bangladecór kemot óite, Arkanor bútore óite zulum gorér héen hoiyóre social media ma abas ókkol tuler. Tuáñra ziínoré bicí fraud feel gorór, hétarar zubanottú ki nilli de, yían sógoi kiyólla añára fos zate buzí yían, ar zone attack goríbo de híanoré añára ki gorí de? Saf gorí óre zahár gorí no diddo. Ehón hók hanaiyare hanaiya hoói no fare, hánkire hánki hoói no fare, hánkire hánki hoóile mottor fot bori age dibo. Te tuáñra keéngori hoiba? Nizottú yó basa foribo, nizor baf mare yó basa foribo. Etolla hotá saf gorí óre báñgi suri hoó no za de social mediar mazé. Buzí faijjó né? Iya ekkán. Ar dusra lombor ma tuáñra social mediar mazé zedún niki nizor hók ókkole, hók ókkole support goró buli hoi hoi, support goró buli hoi hoi, gus mari dódde bái, zetará asó, tuáñra hók ókkole ham goródde no, tuáñra sídor ladde, tiyañlla ham goródde, yián añára dekír. Meherbani gorí hín goillé bicí din tiki no fare, dóra hoi zagói. Koumor muúntu dóra háile beizzoti óiba. Te etolla zar zar bote te te nizor hók ókkole sinibólla, nizor Arkanor mazé maa boinaindóre zulum goijjé de híinore bodola loibólla fikir goró goi. Mog bagire bouco theddo híin no hoi, Mog bagi terele héen hoó, ítara añáráre zulum goijjé de híin hoó, hoiya serir mazé mari mari félai de híin hoó, Mondur mazé drone loi mari félai de híin hoó, gúna gala galai, ore dhala gala galai manúic rape goijjé de, maiyafuaindóre rape gorí gorí mari félai de híin hoó na. Ete theddo kiyólla maror, biyakkol ókkol, tuáñra de biyakkol ókkol, asole to adana maincór fuain. Theddo bouco hoódde Mog bagire corom no lage? Ín hoódde sur ódde. Ín tuáñra zendilla, tuáñrar Rohingyar hátiyar dóijje de híin, ín zendilla, híin zendilla, eddilla no. Acha, zene hodún hókumotor surore tuáñra theddo dhakor, bouco dhakor, tuáñrattú corom haiya asé, eé? Ehón hoilé mottor tuáñra ki zano de, tuáñra Bangal ókkol, tuáñra ki zano de, Rohingyar zatir en hoiba de tuáñra. Bangalor fundor mazé boro di nun di háibolla duñro de, ín ar no fariba, ín koum dekír ela. Suk furi giyé bilai suk furó. Hotá buzí faijjó né? Ar suk bandiyóre no háiyore, tuáñra zedún niki social mediar mazé, are kabba kulatar mazé, ICC r hañsa hañsa duñro, tuáñra óilde beggún Mog bagire de, nuzir Mog Bormar military dalal ókkol. Buzí zo gela hoi din. Noóile tuáñrattú hotá iín hámaká Rohingyar to hon accíl, tuáñra Rohingyar to zonto no hoó. Hone TV no, Sodullah Azam baade, Mastor Sodullah Azam baade, gura bái sahibe Azam baade, tuáñra hon hoi de, dahá de. Itar iye hon din CBI ore, tiya foisa lalas daire, eibar iye hon din niki giya gora hon obo. Ín de tuáñrar ham. Cukuriya gorir bái, añí hotá lamba ói zargói. Aijja cukkur receipt bari gori hoi, onora beggúne fúni kuwaic faiban. Cukuriya gorir, bec kom óile maf gori diyo. Ar hás gori Malaysiar mazé zedún bái dóra háiye, Israelor mazé, itaralla dua goriba, kiyólla añára e decót así, e decór maincólla, pablikólla hámaká dua goriba, tará beci perecanit fori giyói. Tuáñra Rohingya zati ola hotá hín din no gori, Allattú mago. Cukuriya gorir, bec kom óile maf gori diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúnaiya, buzaiya, hóbor doiya, loiya, zedún asó beggúnore cukuriya zanai dilor sáte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.